Хороший плечик. Легкая плечо. Урок. Ганги бить. Ассаламу алейкум, құрметті RFC көрермендері. Приветствую вас всех, уважаемые зрители и подписчики RFC Рух Fighting Championship. Достар, бүгін бізде жаңа қызықты шығарылым. Бүгін өте қызықты қанды жекпе-жектер толы. Сол үшін шығарылым басталмай тұрып, міндетті түрде колокольчик, подписаться және де өзіңіздің комментарийіңізді астына жазып кетіңіздер. Менімен бірге Василий Тахтай и основатель самого медийного промоушена в Казахстане Рамазан Рамбердиев. Друзья, ну а перед началом хотел бы поблагодарить отдельно судейскую коллегию, рефери, катманов, а также медицинскую бригаду и, конечно же, наши незаменимые комментаторы. Исатай Мадиев и специально приглашенный гость, это популярный блогер Q-Bro. Достар, шығарылымды бастайық. Сіздерге сөз берем, бүгін өте қызықты жекпе-жектер болады. Сол үшін дайындалып қойыңыздар, подписацияны басыңыздар, колокольчикті басып қойыңыздар. Біз үшін ол өте маңызды. Біз бастаймыз. Итак, в октагон приглашается в красный угол молодой, амбициозный, готовый заявить о себе. Ему 20 лет, база ММА. И он является учеником легендарной команды Тахтай Team. Представитель Астаны, который сегодня покажет, на что он способен. Встречайте, Шаносов Руслан по прозвищу Канпачи. Приглашается боец в синий угол, молодой и заряженный на победу. Ему 19 лет, он из солнечного Ташкента, Узбекистан. Быстрый, техничный и готовый показать зрелищный бой. С прозвищем Ганджик. Встречайте, Уринбаев Икрор. Итак, уважаемые зрители, у нас сегодня 3 дебютанта в рамках этого поединка. Шаносов Руслан, Уринбаев Икрор, само собой. Ну и Q-Bro сегодня дебютирует в качестве комментатора. Готов? Да. Всем привет. Всем салам алейкум. Хорошего вечера или дня. Времени суток, да, скажем так. Погнали. Первый поединок. О, неплохо. Заряжен. Ганджик. Неплохой такой кросс. Сразу же пошел вперед. Отлично. Более скоростной, да, как будто бы. Ну, все, скорости, да. Зарубается. Таким наскоком взял. Первые секунды смог удивить Шаносова. Но поджимает. Руслан сейчас идет инициативу в руки. Есть. Слишком размашисто действует. Ну, в целом никто не хочет уступать, я вижу. Оба дебютанты. Эй, не сработало здесь и поплатился. Поплатился, да. Уринбаев. Руку повредил. Да, кажется, в момент падения что-то, да, случилось. Чутка подтянул, наверное. Но, тем не менее, продолжает сражаться. Очень скоростной, взрывной. Но вот мощи не хватает. Это очевидно. Отлично. И решил в борьбе, да, темп сбить сейчас.
Шаносов все-таки парень выступает, в частности, в ММА, более универсальный парень. Да, у нас Шаносов после ММА. Да, прижал. И старается, да. Нет. Нет, скорее всего, все ощущение, что травмирован. Мне кажется, ему руку добили. Да. И вот второе падение, кажется, все. Я думаю, на этом... Не, Ну, я давление неправильно сумасшедшее. подумал. Красавчик мой. Одной рукой сейчас, по сути, да, будет бить. Есть попадание. Да, его сейчас вот прям подталкивает, но нет, все, наверное, уже хватит. Видно, что что-то не так с его рукой. И Ну, такое бывает. в самом деле. угловые должны сберечь здоровье бойца, да, они... Брось полотенце. Нет, вот обрати внимание, говорит, давай нормально. Давай, ломай вторую руку. Да, у тебя же их две, да, что такого? Дерись одной рукой. Но рефери здесь выполняет свою работу на 100%. Задача рефери, конечно, сохранить здоровье бойца. Конечно. Поэтому вопросов нет. Шаносов Руслан у нас удачно дебютирует сегодня в рамках РУХ, как и Q-Bro. Согласен, да. Итак, друзья, в этом поединке в первом раунде нокаутом победу одержал боец из красного угла Шаносов Руслан, Тахтай Тим, Канпачи. Руслан, жеңіс құтты болсын. Өте жақсы жекпе-жек көрсеттің. Өкінішке орай сенің қарсыласың қолын ауыртып алғаннан кейін ары қарата жалғастыра алмады. Жекпе-жекті өте тез аяқтадың. Тахтай Тим, сіздерге тағы да бір жеңіс құтты болсын. Рахмет огромное, Алмата, за теплое приветствие. В первую очередь, конечно, благодарность моему главному тренеру Василию Тахтаю, который изо дня в день вкладывает в нашу академию, наших спортсменов и помогает становиться лучше. Также хотел выразить огромную благодарность своему спонсору Автоцентрал Казахстан. На первом месте всегда также Пауан, магазин спортивной одежды, очень хорошее качество, бомба, и магазин Анта. И самая вкусная еда, что в Астане, что в Алмате, это Акадзаки. С этим не поспоришь. Акадзаки молодцы, и Автоцентрал Али молодец, что всегда поддерживает ребят, начинающих бойцов. Руслан, жеңіс құтты болсын. Теперь такой вопрос. Вы уже достаточно опытные ребята, хоть и молодые, но, возможно, есть кому ты хотел бы бросить вызов из мира поп-ММА и медийным бойцам? На самом деле я чисто база у меня ММА. Я не боксер, там не ударник никакой. Я вижу по ушам. А так я хотел вызвать своих предыдущих двух соперников, которые должны были выйти. Сегодня что-то не вышли. То там вес, не вес. Давай следующий турнир ехала Самандар. И еще там какой-то тоже был. А так из России, конечно, любой ехала. Сделаем бой красиво. Можно посмотреть. С победой! Жеңіс құтты болсын! Икрор, я знаю, что у тебя должен был быть другой соперник, но потом поменяли, да, и ты вышел с Русланом. Что пошло не по плану? Поделись. У меня примерно где-то 6 или 7 килограммов недовес был. Он... Сколько ты сделал, брат? 63, да? Я с одежды 59 выходил. Из этого нам поменяли пары. Я с ним вышел. Я вот сколько, 2 недели назад на голых кулаках дрался. У меня травмы были, руки переломанные были. Но это не отмазки. Мы проиграли бой. Я это признаю. Красавчик соперник. Я уважаю его. Очень хорошо дрался. Я пытался держаться. Но из-за травм не получилось. Ну, реваншу быть, брат. Будет. Все. Сразу, пользуясь случаем, хочу
сказать всей нашей молодежи, если вы не готовы или у вас есть какие-то либо травмы, не стоит выходить на поединки. Нужно пройти хороший лагерь, восстановиться, залечить все травмы и потом выходить на поединки. Матчмейкер сказал, что ты сам вызвался выйти на поединок против Руслана, несмотря на то, что у тебя был недовес, да? Да. Предыдущие соперники Руслана также приглашаем вас выйти и совершить этот бой. Скорейшего восстановления, ждем тебя. Самандар, где ты, Самандар? Иди сюда! Біздің бас серіктес OneX компаниясына алғысымызды айтқымыз келеді. Жедел төлемде, үлкен ұтыстар, спорт және киберспорт ойындарына кең таңдау бар. OneX компаниясы спортты тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде белсенді дамытуда. Біздің OneX рух промокодын қолдан да өзінің алғашқы депозитына 200% бонусыңды алып кет. OneX компаниясы. Вась, еще одна яркая победа в копилку Тахтай Тим, с чем я тебя поздравляю. Очень рад, что твои бойцы очень быстро и сильно прогрессируют. Это твоя огромная заслуга, поэтому с победой. Конечно же, в первую очередь благодарность такой площадке, которая дает возможность нашей молодежи не ходить где-то драться на улице, а могут ребята приходить и выяснять все свои конфликты, закрывать и всякие вопросы здесь, в октагоне с рефери и судьями. Мы очень рады, что ты являешься не только профессиональным тренером, а очень социально ответственным человеком, который вкладывает огромные усилия, огромный труд в развитие нашей молодежи. И самое главное, в правильное развитие нашей молодежи, что мы всегда поддерживаем. Да, есть моменты шоу, зрелища, это во всем медийном пространстве присутствует, но основной посыл — это не деритесь на улице, не создавайте разборки где-то в непонятных местах, занимайтесь спортом, становитесь лучше. Вася является активным членом очень многих организаций, которые как раз-таки за спорт, за здоровый образ жизни, чему мы очень рады. Мы всегда готовы также содействовать, помогать с нашей стороны. Поэтому, Вась, мы очень рады тому делу, чем ты сейчас занимаешься. И мы, как команда РУХ, всегда поддержим, всегда готовы. Ну а мы переходим к нашему следующему поединку. И в красный угол октагона приглашается боец. Ему 20 лет, он представляет Узбекистан и готов показать все, на что он способен. Этот боец настроен решительно и намерен вернуться на родину только с победой. Сильный, выносливый и готовый к любым испытаниям. Его прозвище «Воркаут». Встречайте, человек, который активно взорвал нашу пресс-конференцию, Рахаталиев Жахонгир. Приглашается боец в синий угол. Ему 24 года. Он из города Кызылорда. Яркий, харизматичный и готовый доказать, что ему есть место в нашей лиге RFC. Он настроен показать все, на что способен. Встречайте, Киясов Мухаммедали по прозвищу «Актер». Жауынгерлер, ережені білеміз, ережені бұзбаймыз, мұқият тыңдаймыз. Бойцы правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. После команды «Стоп» все действия прекращаем. Покажите красивый, достойный, самый главное, честный бой. Пожай руки по углам. Также два дебютанта, но здесь у нас уже весовая категория чуть повыше. Полулегкая, 66-65 килограмм. Воркаутер против актера. Да, что-то интересное намечается. Погнали.
Надеюсь, этот бой не будет такой короткий. Воркаут выглядит помощнее, да? Я, кажется, понимаю, почему. Ну да, в целом. О, плюха есть. Право бьет неплохо. Ну и боксировать умеет парень. Видно. Да, чуть повыше ростом актер. Еще раз. Ой, хорош. Воркаут. Почувствовал ритм и... Да, сейчас, возможно, что-то произойдет. Нужно моментально набирать дистанцию. Мне кажется, нельзя моргать в этом поединке. Да, пропустил прям знатно. На лице актера уже видно. Не самое хорошее. Я думаю, этот Для бой тоже актера, не да? продлится 3 раундов. Подождите, что случилось? Чем недоволен Доримбек Джахаев? Пальцы, что ли? Погнали, продолжаем. Да, последствия удара. Ну, тем не менее, актер Пытается отбежать, да? показывает давление. Хочет отыграться. О, жестко, да. Тем не менее, нужно пытаться перебоксировать, да, держать дистанцию повыше ростом. Актер у нас Киясов Мухаммед Али, поэтому задача первым делом. Зря актер, может, у него получится переиграть соперника. Да. Ну хорошо, начал воркаут, я не совсем понимаю, зачем он темп сбросил, да, вроде бы вот прижал, нащупал дистанцию. В чем проблема? Возможно, он уже чувствует преимущество и силы бережет. Отбивает, тем не менее, корпус, и это приведет к тому, что сейчас усыпит бдительность, и вот, пожалуйста, по голове. Да, актер не совсем сейчас понимает, как действовать. Пробил корпус, и это чувствуется, потому как закрывает корпус. Ой, хорош. Тем не менее, вот, обратите внимание, да, вот прям заставляет себя идти вперед, как бы больно, да, сейчас не было актеру. Крутой бой. Да, хороший раунд. Рефери недоволен. Крайне недоволен поведением бойцов. Я не понял, почему именно? По-моему, он руку в кулак не держал. Да, скорее всего, из-за этого. В углу у воркаута знаменитый боец, медиа-боец. Уже легенда. Да, легенда своей страны в целом. И наша аудитория, я думаю, многие хорошо знают его. Генератор огромных просмотров. Собственной персоны Адильхон Камолов. По прозвищу Трамплин, кстати. Да. Прозвище не знал, но в целом бои видел. Периодически смотрел. Ну что, мы готовы к продолжению второго поединка. Второй раунд. Посмотрим, сможет ли тактически, да, перестроиться первым делом Киясов. Рахатали Жахангир пока делает все правильно. Разрыв дистанции, работа по корпусу. В этом бою кикбокс против бокса, я так понимаю. Актер. О, неплохо, бросается с дистанции. Вот более высокий актер как будто бы должен был нащупать дистанцию, да, но вот как раз таки у нас Жахангир в этом плане, в этом аспекте оказался лучше. Актер не использует свою антропометрию. Вроде как бы и размах у него. Да, пытался он в первом раунде это делать, но пока не получается. Все-таки вот скорость и мощь. Ой-ой-ой, жестко. Вот корпус, и в нужный момент просто бросает в голову. Обрати внимание, ну очень базовая примитивная вещь, но она работает. Вот обрати внимание, как корпус перекрывает актер. Через корпус заходит. Все делает четко. Нет. Да, парень с характером. Да, Парень с характером. Это видно. Но пока не вывозит.
Что есть, то есть. Физически, технически немножко не дотягивает до Джахангира. Но характера не занимать, это видно. Согласен. Опять. Корпус. О, Хороший. Прямой. но все-таки не так жестко, да, уже бьет, как в первом Да, раунде. видимо, силы тоже немного уже покидают. Усталость есть, бензобак кончается немного, но тем не менее Есть джеб. темп чуть-чуть снизился. Да, и обратите внимание, Джахангир даже стал, да, отступать у нас. Рахат-Алиев, что самое интересное, стал Да, он даже немного даже задышал. от защиты действовать, что интересно. Обороняется от актера. Согласен. Неужели передышал? Актеру надо воспользоваться этим моментом и, не знаю, рисковать, наверное, больше. Уже ставить все на кон, потому что он проигрывает это 100%. В целом дебютанты, я думаю, в любом случае в своем первом бою должны максимально вкладываться, не знаю, показать себя, потому что в дебютном поединке они, каким они запомнятся в дебютном поединке, такими и продолжатся. Если будет Дальнейшая карьера будет очень сильно зависеть от дебюта. Да, смотря как ты стартанешь. Согласен. Ну, а вот теперь действительно легенду видим, да? Сейчас. Рядом Только Хамалов. столько легенд, поэтому ему грешно будет проиграть. И легенда, и гангстер. И хороший мальчик, да? Да. Все в одном лице. Погнали! Третий раунд. Пора ставить точку в этом поединке. У актера, по-моему, гематома уже на лице. Да, воркаут доставил проблем. Что есть? Посмотрим, пошла ли передышка на пользу Джахангиру. Он продолжает. Ой, ну красота просто. По корпусу подергал, перевел в голову. Много размашистые же удары идут. И еще. Да, передышка пошла на пользу все-таки Джахангиру. Неплохо он смотрится в начале раунда. Есть. И еще раз. И актер все равно прет, молодец. Но, тем не менее, идет вперед. Да, это тоже нужно учитывать, говорить об этом. А вот это уже признак, да? Пока был свеж действовал, и как только полез клинч, было заметно, что подустал. Ну надо сейчас максимально. И вот еще раз, пожалуйста. Не дает клинчевать, сразу же разрывает. Есть. Ну вот здесь нужно темп поднимать актера. Я рад, потому что клинча мало. Опять вот эта закидушка от Джахангира. Да. Воркаут немного устал. Функционалка подводит. Ну, нельзя сказать, что свежий актер, но тем не менее он заставляет себя идти вперед. Понимает, что нужно вырывать. Ну, пока вот. Но актер не наступает. Да, чисто пока немало. Пытается что-то сделать, но, к сожалению, не получается ни скорости, ни сил уже удара. Ну, как будто бы больше задышал, да, Джахангир? Обратите внимание, даже как он капу держит сейчас. Всячески пытается воздух. Это уже в драку все у нас скатилось. Когда ушла уже функционалка, силы покидает. Да, интересно. Идет уже характер. Ну что, ждем решения судей. Почему-то вначале я думал, что он не продлится, этот бой, до конца, до 3 раундов. Но, тем не менее, был интересный бой, да? Ребята молодцы. Ждем решения судей, но вот оба, кстати, уверены в своей победе. Интересно. Посмотрим решение, что будет.
Итак, друзья, в этом поединке единогласным решением судью победу одержал боец из красного угла Рахаталиев Жахангир. Воркаут! Жахангир, жеңіс құтты болсын. Өте жақсы жекпе-жек көрсеттің. Бұл сенің UFC-дағы дебютың. Өзіңнің спортқа жақын екенді көрсетіп жатырсың. Өзбекстаннан осындай медиа лигаға мықты жігіттер қосылып жатқанда өте қуаныштымын. Өзің спортпен айналысасың, физикалық тұрғыда да мықтысың. Сол үшін UFC медиа лигасына қош келдің. Сен сияқты жігіттердің қосылуына өте қуаныштымыз. Өзбекстан, ассаламу алейкум. Біздің медиа лигада осындай жігіттер, мықты жігіттер қосылып жатыр. Егер сіз біздің UFC медиа лигамызға қосылғыңыз келсе, егер сіз блогер болсаңыз, немесе медийный адам болсаңыз, міндетті түрде біздің аккаунтқа хабарласыңыздар. Біз сіздерді UFC медиа лигасында және де проф лигасында профессионалды боецтерді көруге қуаныштымыз. Жахангир, жеңіс құтты болсын. Рахмат. Avvalambor hammaga rahmat kattakon, bizani qo'llab-quvvatlab turgan hammaga. Mana shu jangga tayyorlagan o'zimni komandaviy bo'lib kelgan akalarimizga ham hammasiga rahmat aytaman. Men futbolkam qani olib kelinglar. Где футболка? Сейчас. O'rtoqlar, men hozir bitta inson haqida gapirib o'taman. Bu inson bo'lmaganda meni bu yerda umuman ko'rmagan bo'lardinglar. Mana kimga qo'yib kuchni ko'rsaman. Menga ham sponsorlik qilgan. Hamma taraflama meni. O'rtoqlar, menga hech kim ishonmaganda ham meni qo'llab-quvvatlab turgan, duo qilib turgan, doim yoningizda bo'laman deydigan. Men bu meni o'zimning radnoy ukam bo'ladi. Ukam duo qilganing ijobat bo'ldi. Xudo xolasa davomiy bo'ladi. Meni pul tomonlama ham, vitaminizatsiya tomonlama, hamma tomonlama mana iloji yo'q bo'lgan paytda ham men uchun harakat qilgan, ortimda turgan o'rtadagi o'zim radnoy akam bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Bular bo'lmaganda men bu yerga hayotda kela olmasdim. Avvalambor Alloh shu o'zimni, akamni, o'zimni ukamni sabab chiqildi. Endi xudo xolasa, men videomda ko'rgansizlar, Kamilga vizit tashlaganman. O'rtoqlar, realni aytaman. Kamil karate qo'rqqani uchun oxirgi paytlarda addesheni qilmadi. O'zidan so'rashinglar mumkin. Men o'zim bilganim uchun bu narsani aytayapman. Yana bitta gap. Avvalambor o'qish tomonlama ham, haqiqiy akalik tomonlama padeshka qilgan. Shuhrat Aslonovga kattakon rahmat. O'zbekiston, kutinglar, hali bu davomiy bo'ladi. Trenirovkasida turnirga alohida ahamiyatga qo'ygan bolalar bilan o'ynash uncha-bunchasiga emas, o'zinglar uchun bilib qo'yinglar. Все, rahmat. Жахангир, мен түсінкенім бойынша сен Камил каратеға вызов тастап жатырсың, дұрыс па? Да. Сен онымен сыртта былай кездесіп, видеоларыңды көрдім, иә? Енді сен Камил каратеды шақырып жатсың жекпе-жекке. Xuddi shunday. Неге жоқ, егер Камил карате қарсы болмаса, менің ойымша осы біздің лигада да оған жекпе-жек жасауға болады. Сенің бүгін борышыңда болған Ұлық және де Адилхон. Жігіттер, келгендеріңе рахмет. Сіздер бізде сыйлы қонақтарсыздар. Сол үшін сендердің келгендеріңізге қуаныштымыз. Қазақ, Өзбекстан бауырларымыз, барлығымыз. Сендерге рахмет. Рахмат. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Есімім Упа, универсальный, позитивный. Және де осы бауырымды келесі картта бойға шақым келіп отыр. Красавчик, с победой, брат. Меня зовут Атлет, я являюсь бойцом. Вес какой у тебя сейчас, в данном время? 65, 65. Красавчик, брат. 61-ге келесі бой я с тобой хочу, да? 61-ге? 61-ге. Смелый же, брат, ты же воркаут. 61-ге urishmayman. Agar urishging kelsa 66-67-ге ke. Chunki men senga vizit tashlamayman, sen menga vizit tashlayapsan. Все, я с тобой хочу бой. Как ты, брат мой? Я с тобой хочу. И с тобой хочу бой. Смело газуй, брат. Давай. Чисто спортивный интерес, да. Любое время. Я Google'dan Ubuchuk десең шығады өзі. Хорошо? Bundan o'tasan, boshqalardan o'tib kelsan, keyin gaplashamiz sen bilan. Men bu lekin любой время sen bilan urishadi. Нет, мен айтқан жоқ. Я тебе не сказал, я перееду. Правильно? Я с тобой. Да, брат, хайпует, брат, он. Я тоже хочу.
Ты, брат, ты успокойся, брат, хорошо? Я с тобой потом пообщаюсь. А так, Зайди в октагон. Давай, брат, Рустамжан, заходи. Рустамжан, заходи. Конечно, брат. Mani ko'pchilik hype deyapti. Men shu paytgacha hype qilganlarim orqasidan imkoniyat bo'lish bilan bosganman o'rtoqlar. Ko'pchilik Instagramda ham, YouTube'da ham ko'pchilik hype deb o'ylaydi. Lekin men qilgan videolarim ko'rayotgan narsalar, xohlasanglar hype emas deb o'ylaydilar. Men любой время aytgan gapimga javob beraman, inshaalloh Xudo xolasa. Orqamda akam bilan ukam turgan ekan, задний вообще yo'q. Всё, брат, Сердон, давай. Да. Укучук. О, брат. Тебя, короче, ты почему вот дебютантам вызов кидаешь? Мы здесь стоим же, мы Нет, здесь выступаем. Брат, ты Почему уже тебя лёгкий путь пройденный ищешь? этап. Ты где не выступал, брат? Да? Ты где сейчас? смотри. Ты где сейчас? Я где? Ты где? Я Рухи. Ты в другую организацию, ой, брат. Не газуй, вот с тобой газовать этот джигат. Я с ним конкретно бой хочу. С тобой неинтересно. Если хотите, я с тобой и с ним выйду. Никакого Болды, плохого болды, болды. нету. Рамазан, Конкретно. Аблай, да? Я сюда пришел конкретно за медиапояс. Ты Медиапояс. ты за медиапояс сюда пришел? Конечно, брат. Давай тогда достойными ребятам выступай. Он же дебютант. В смысле достойный? Правильно? Он же не Нет. достойный, что ли? Он же дебютант. Ты Какая же, разница? смотри, ты идешь за поездом, правильно? Давай. Ты не должен, чтобы дебютантом драться. Ребята, станьте в очередь. Қой, короче, брат. Станьте в очередь. Давай. Мен яқта такап паранатқан жоқ, брат. Просто надо пройденный этаппен жай-жайдан үздіксіз, хорошо? Хорошо. Ты думаешь, что ты должен с дебютантом драться, чтобы за пояс? Нет, он же второй бой будет по-любому. У меня третий бой. Нормально же. Да, правильно. Давай, стердаун сделаем и все. Rekord, necha rekord? 4-0. Hozir 4-0. Meniki debyut. Bilsangiz kerak. Men workout terman. Workout. Ben ko'pchilik haligi nima deydi, debutant deb brat, o'ylayapti, hozir ko'rganlar. Давай, Go'da. смотри. Упучук. Давай, я с ним и с тобой Смотри. хочу. Давай. Рамазан. Вес сделай. Все, он будет готов. Хоть негізі Рустамжанмен шықсан қызық бой болады деп ойлаймын. Ол жігіт айтып тұр ғой енді ну дебютант. выйди лучше. Иә, сен біраз жекпе-жек өткіздің, иә? Менің ойымша мықтылар мықтымен шығу керек, қашқақтамау. Иә? Келістік па? Жасаймыз ба? Не боюсь, я тебя ломать хочу, вы, короче. Давай. Все, давай. Ақтілек, қош келдің. Қалайсың? Көріспегелі көп болды. Ассалаумалейкум. Көбісі енді күтіп жүргендер бар бойымда. Сен бүйтіп слишком қатайып тұрады екенсіңдер, өйтіп ондай взгляд қарамай-ақ. А? Ондай взглядпен қарамай-ақ қой сен. Мен саған әңгіме айттым ба мен? Уходи на бой. Мен сендерге әңгіме айттым ба? Мен саған сөйледім ба? Ты же на мою сторону газуешь, правильно? Я не газовал. Я тебе ничего не говорил сейчас. Ты чё? Ты чё? Ты, бірінші, сперва ты послушай, что я говорю. Он чё? Улықбек, Давай, до конца слушай, что хочешь, конкретно. Тоқта. До конца слушай, что хочешь. Конкретно скажи. слишком этого не надо. Конкретно, что хочешь, вот, скажи. Тебе я Бой хочешь? с тобой вообще не хочу. Нафиг. Почему? Давай, выходи на Апачи бой. тебя порвал и все. И не интересно. Тоқта. Смотри, Рамазан, брат, я здесь рухфайтинге боец. Я хочу следующий карт. Не только Казахстан с ребятами. Я хочу из России или из Африки, из Италии, без разницы. Я хочу следующий карт. Мы вообще с командой хотим следующий карт не только казахскими ребятами и другие вот эти страны. Почему? Казахстан, Узбекистан, наш братский народ. Мы хотим другими странами попробовать себя. Не только хотим с казахским драться. Понимаешь? Понял, Я что сказал? тебе что-то говорил? Я говорю... Ты понял, я что сказал? Да. Все? Мен сендерге әңгіме айтып тұрмын ба? Мен әңгімемді тыңдап алсаңдаршы бірінші. Түсініп атсыңдар ғой мені. Ты смотри, конкретно. Смотри. Тоқташ, менің әңгімем тебе не касается. Менің Короче, полный по ММА. Любой bilan, любой время. Воркаут я. Любой время полный по ММА. Адилхон. Мен Адилхонды бойға шақырғым кеп тұр қазір. Менде салмақ 64-65 килограмм. По кулачке. Қалай қарайсың?
Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Ruh Fightingdagilar, kattakon rahmat sizlarga ham. Bu ukamizni hozir o'zbekistonlik bo'lgani uchun sekundant bo'lib chiqdik. To'g'ri oldin hadeb shoular yasaganmiz, boshqa qilganmiz. Men по правилу Octagon ligani bayesiman. Menga kimni berishidan qat'iy nazar Octagon ligada nima uchun hurmatim bor, nima uchun odamlar meni ko'p yaxshi ko'radi. Bergan sopernikni qaytarmaganman. Bu esa boshqa liga. Hozir ikkita ligani o'rtasida konflikt yuzaga kelmasin-da, jang qilishni istasang, xoh o'sha kulachkami, xoh boshqa narsami, Octagon ligada bo'lsa bo'lishi mumkin. Men hozir u yerda bayesiman. Boshqa joyga chiqish, sakrash imkoniyati menda yo'q. Ukalarimiz bor, shogirdlarimiz bor mana. Bulardan o'tib ol, undan keyin smelo. O'tib ol, ular boshqadan o'tib olsin, Sen onдай адам емессің, өтіп ал деп айтатындай. Физрука проиграл, да? Ты еще что хочешь? Какой проиграл? Плакал здесь. И от физрука проиграл, здесь что-то качаешь, да? Вот конкретно. Месси победили. А, Месси победили? Надо попутал. Ты не путай. ММА, давайте. Смотри, сен онда өтіп ал, опучукты өтіп ал, басқа жігіттер бар. Мен қазір, мен сендерге әңгіме айтып атқан жоқпын. Мен именно Сені правилаңда ұршышқа мен должен емесмін, сен визов ташыпсың. Мен сен толық, сен өзіңе қолыңнан келерген нәрсе. Менің юнәлішім ММА, мен кулачник емесмін. Жоқ, мен саған должен, я тебе говорил, что ты должен. Я говорю, хочешь ты. Мен саған айтып отырмын, шығасың ба или нет деген сияқты. Umuman farqi yo'q. Рамазан, ұйымдастырып бересіңдер ма? Без разницы. Қараңдар, Адилхонның айтып тұрғаны, ол Octagon лигасының байетсі, және де мен сол жерде төбелесем дейді. Нұрадин ағамыз біз жақсы білеміз, жақсы араласамыз, танимыз. Және де бәлкім, егер Адилхонға ертең ол жекпе-жекке рұқсат берсе, неге өткізбеске, дұрыс па? Нұрадинмен келісіп, егер ағамызбен сөйлесіп жатсақ, ол қарсы болмаса, осы жекпе-жекте жасауға болады. Бірақ ол айтып тұр, мен ММА-дан шығамын дейді. Сен ММА-мен менімен шығасың ба деп тұр, дұрыс па? Әлде сен кулачкадан шыға аласың ба? Кулачкамы, ММА-мы, umuman farqi yo'q. Faqat bu yer Qozog'iston. Qozog'istonda katta ligalari, Nayza bor, Octagon liga bor, mana Ruh Fighting bor. Octagon ligani bayesiman. Bizni daraxt bir joyda ko'karadi degan narsa bor. Aytayapman, bu vizov tashiyapti, hurmat qilyapti, bir не уважает, bir не то gap gapirmayapti. Qabul qildim. Muammo yo'q. Yutsam ham, yutqizsam ham hammasi Allohdan. Lekin men Octagon ligani bayesiman. Оны біз білеміз. Біз міндетті түрде Нұрадин ағамен сөйлесеміз. Рұқсат берсе, смело. Және де сол жекпе-жекті жасауға тырысамыз. Келістік па? Давай аз телефон қып. Давай Нұрадин рұқсат бердік. Хозір өзім ұшырып. Міндетті түрде хабарласамыз, және де келісеміз. Және де менің ойымша екеулерінде болашаққа бір стейрдаун жасап берсеңдер де болады. Жақсы, біздің құрметті қонақтар, келгендеріңізге рахмет. Өздеріңіз білесіздер, біздің лигада Өзбекстанның жауынгерлері көбейіп жатыр. Ол біздің медиа лигаға жақсы тонус беріп жатыр. Өткені сендер жақсы мықты жекпе-жек көрсетіп жатырсыздар. Сол үшін сендерге үлкен рахмет. Жігіттер, сендер дайындалыңдар. Жаңадан міне дебюттан жігіттер келіп жатыр. Уровеньдер жақсы, жоғары. Мен алдында айтып кеттім. Медиа лигаға кіргілеріңіз келсе, тек қана спортпен айналысатын мықты жігіттерді аламыз. Тек қана сөйлеп білу емес, спортпен де айналысып, осындай әдемі жекпе-жектер көрсететін жігіттер керек. Мухаммед Али. Али, расскажи, что пошло не так? Барлық күшті, альхамдулилля барлығы. Ешқандай обида жоқ сіздерге. Рамазан, Василий, бәрі рахмет. Просто судья болмайдан аңғарсаңыздаршы. Бірақ бірінші раундтен мен базар жоқ тидің әжерме. Одан иман бір удар тимес шын айтам. Бір удар тимеді, екінші үшінші раунд мен алдым ғой, айтыңдаршы. Мен өзім актерский бітіргем, актерский мамандығым. Мен осы жерде характері қосып жігітше төбелестім. Енді айтайын дегем, айтпақшы біз Арлан дейтін киноға Василий аға екеуміз түскенбіз. Василий ағай, рахмет. Енді Құдай қаласа айтайын деген нәрсем, құрметті ағайындар, маған бой бере ма білмей, апелляция бола ма болмай ма, судьялар білмеймін, ешқандай обида жоқ, бірақ бәрібір мен ұттым деп ойлаймын өзімді. Бір аудар тиді міне жігітше, екінші үшінші раунд мен алдым жігітше, мен өзім шын айтып бір мойындаймын. Мұхаммед Али, қара, бұл жерде ондай жағдай
бізде отырған судьялардың барлығы олар өз ісінің профессионалдары. Бұл жерде саған айдан анық көрініп тұр, енді жекпе-жекте өзіңе білінбейді, бірақ мен саған өзімді айтайын, мен судья рефери емеспін, бірақ шеттен сен осы жекпе-жекте таза ұтылдың. Ертең өзің жекпе-жек шыққаннан кейін өзің барлығын қарасаң болады. Ол саған өзіңе қазір солай сезіліп тұрған шығар. Бірақ бұл жекпе-жекте сен таза ұтылдың, мен саған оны айта аламын. Құрметті ағайындар, қазақ елі, мына көріп отқан мені баршаңызға көп-көп рахмет. Рухфайтингке көп-көп рахмет, осындай мүмкіндік берген әке шешемен, достарым Еркебұлан, Арман ағай, бәріне рахмет. Дәуренбек ағай, рахмет. Енді құрметті ағайындар, бәріне рахмет. Мен достарым ұмытып кеткен болсам, мен өзім актерский бітірдім. Мына енді съемкаларға мен массовкамен эпизодтарда ғана жүрдім. Басты рөл маған бұйырған жоқ. Сол үшін мен осындай жерде бой көрсетіп жатырмын және медиамды дамытып, осы жерге әрең шықтым және өзім ұттым деп ойлаймын. Сонда да жігітше мен сөйтіп ойлаймын. Одан кейін Қазақстанның кастинг директорлары, режиссерлар, осы жігітті киноға алыңыздаршы. Рахмет, Рамазан. Ешқандай обида жоқ сендерге, Рамазан. Бірақ соларға да айтып жатқан, мен мамандым актерский, мен алсаңыздар, Алла қаласа образ жасаймыз, иншалла. Мен жақсы бой көрсеттім, айтыңдаршы ағайындар. Ұнады ма, ұнамады ма? Жігітше айтыңдаршы. Көп сермақ қойын. Рахмет көп-көп, Рамазан. Алла разы болсын. Ну что, поздравляем Жахангира с яркой победой. Это был очень классный, крутой дебют. Я очень рад, что наш ростер медиалиги пополняется яркими, классными медийными бойцами с братских народов. Еще раз повторюсь, мы очень рады видеть ребят из Узбекистана, Таджикистана, Кыргызстана, России в нашей лиге. Поэтому всегда рады вас видеть, поприветствовать тепло в нашей лиге. Ну а мы переходим к нашему следующему поединку. И в красный угол октагона приглашается боец. Ему 27 лет, участник 2 сезонов RFC Media Reality, имя которого уже знакомо всем нашим зрителям. Свой крайний поединок, к сожалению, он не смог довести до конца, так как были нарушения правил, но мы решили спустя определенное время дать еще одну возможность ему. Встречайте, на его счету 1 победа и 2 поражения, но сегодня он готов переписать свою историю. Встречайте, Жакенов Ерасыл по прозвищу претендент на Forbes. Следующим приглашается боец в синий угол октагона. Ему 21 год, и сегодня он делает свой первый шаг в клетке RFC. Молодой, амбициозный и готовый показать зрелищный бой с прозвищем Тедди. Встречайте, Ниязбаев Темирлан. Біздің бас серіктес OneX компаниясына алғысымызды айтқымыз келеді. Жедел төлемде, үлкен ұтыстар, спорт және киберспорт ойындарына кең таңдау бар. OneX компаниясы спортты тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде белсенді дамытуда. Біздің OneX рух промокодын қолдан да өзінің алғашқы депозитына 200% бонусыңды алып кет. OneX компаниясы. Правила знаем, правила не нарушаем. Внимательно слушайте команду. Пожали руки. Главный поединок. Ну, визуально покрупнее и мощнее выглядит Жакенов. В целом, да, Яросула я всегда рад видеть его в бои. Надеюсь, в этот раз его ноги не полетят. Но в целом, как... Рефери, наверное, должен объяснить, что поединок только в стойке, бить можно только руками. Бэкфисты же можно же, бэкфисты, плечи. Да. Все отлично. Грязный бокс можно делать. Удачи, я буду болеть за Яросула. Ну, поопытнее он, конечно, в октагоне, нежели его оппонент Ниязбаев Темирлан. Он у нас дебютант. Мне кажется, у Яросула самое длинное прозвище в рухфайтинге. Да, на самом деле, в основном прозвище состоит только из одного слова, да? Да. У нас тут целых 2.
Но посмотрим, станет ли он в итоге, войдет ли в список, да, Forbes. А там всякого рода списки бывают, кстати. В целом, я думаю, у него есть цель. И он к ней идет, да? Он как самурай. Пошел, есть путь и цель, так что, я думаю, дойдет. Поджимает, но не рискует. Сдержанно пока. Ни одного за это время не сделал. Хорошо зашел. Да, хороший хук. Есть некая неуверенность в действиях, то ли еще не разогнались, да? Ну, чисто визуально кажется, как будто Ярослав покрупнее. Но, тем не менее, посмотрим, что может показать дебютант. Ну, я ожидал больше экшена от Тимурлана в первую очередь. От Ярослава, извиняюсь. Тимурлану как раз-таки пока правда. А вот Жакенов, я рассчитывал, что он пойдет вперед, будет поджимать, давить. Нету, я думаю, предыстории, нету эмоций, поэтому Ярослав как бы хладнокровно более подошел. Ну и после последнего поединка нужно реабилитироваться, да, наверное, сейчас это более такую важную роль играет. Слишком размашисто. Хороший корпус. Ну, за счет прессинга, да, наверное, раунд Жакенов заберет. Но все-таки хотелось бы шоу, экшена. Хорош. Остроты не хватает. Да, ощущений не хватает. Эмоций нет, да. Нет эмоций в поединке. Как будто спарринг просто. Ну, Ярослав визуально крупнее выглядит. Прям. У Ярослава база, насколько... Самбо, да, насколько я знаю? Самбо. А у Тедди базы медиа. Нету. Я не представляю, что это значит. База медиа. Да. Каким образом? Медиа. Новый вид спорта, возможно. Возможно, придумали какое-то единоборство под названием медиа. Так, ну удачи дебютанту. Второй раунд. Ну, мне кажется, во втором раунде сейчас Ярослав включится. Ну, хотелось бы, чтобы и Тимурлан включился. С одной стороны, наверное, Ярославу просто было любопытно. Дебютант, он не знает, ну, не видел его бои, не знает, как он дерется. Он просто прощупал почву, посмотрел, произучал. Сейчас, возможно, будет включаться. Но Челнок включил. Вот. Да. Вот уже что-то пошло. Ой, интереснее. Хук. В первом раунде, кстати, тоже был этот удар. Да. Левый крюк какой-то, да? Да, такой. Немножко траектория, да? Очень интересно, так короткая, в первую очередь. Хорошо вытягивает на себя. Есть. Работа по корпусу. Да, активизировался Жакенов. Претендент на Forbes. Так чисто. Я думал, он хочет туда срочно, потому что он вкладывается прям в удар. Да. Почувствовал преимущество, почувствовал, что под натиском ломаться начинает Тимурлан. А я вижу именно это. Как будто бы надлом в этом поединке. Молодец. Четко все. Вот такой же бой я хотел бы посмотреть реванш с Еркебуланом Жейсимбек. Да, это было бы уже поинтереснее, да? Более уже собрано, хладнокровно, без нарушений правил. Ну, Ярослав время просто так не терял, мне кажется. Он немножко стойку подтянул, возможно. Нет, слишком далеко, нужно поджимать. Не хочет, да, на удар? Что это было? От безысходности, да, сейчас Тимурлан просто вот наобум выбрасывает удар. Ну, хорошо. Есть попадание. Дважды причем. Один и тот же удар повторять. Да. Есть. И молодец, парень не из робкого десятка, слушай. Тимурлан тоже сейчас пошел вперед. И концовку забивает просто. Нет. Вот казалось бы. Огрызается, тем не менее. Ну, Ярослав уже, да, чувствует себя в своей тарелке. Он понимает, что он преимущество на его стороне.
и сил, и всего, и раунды. Забрал раунд, забрал. Второй уже без вопросов. Не дал раскрыться оппоненту. Ждем продолжения. Радует возвращение Яросыла. Ну, как я сказал, уже хотелось бы видеть более с медиа другими личностями. Не закрыт вопрос все-таки Буланом. Есть другие крутые бойцы, с которыми бой красивый был. Да, но сейчас главное вкатиться, войти и реабилитироваться, Да. что немаловажно, показать, что вот я вернулся, я другой, я ногами не бью, я могу боксировать, я могу бить в стойке руками. Тогда уже да. Да, Яросыл. Репутация будет поправлена. Но в целом контент мне Яросыла импонирует. Интересный контент. Ну, некая самоирония такая присутствует. Да, да, самоирония. Что самое главное. Погнали! Третий раунд. Сразу же застаиваются на месте. Уже без челнока, кстати. Уже нацеленные такие. Нацеленный настрой. Но да. Размашисто. База Всё медиа видит, да? пока особо не помогает. База медиа. Тимурлану, да, медийная база, или как это правильно назвать. Сейчас вот, да, какой-нибудь лаки панч, если не спасет, то с трудом верится, что перебьет, перебоксирует оппонента Ниязбеков. Ниязбаев. Такой декласс немножко в стойке заметил все равно. Да, ну есть ощущение, что если бы усилил немножко темп, да, больше прессинга. Да, но почему-то стоя на месте, да, сделал как-то без движения вперед. Такое. Кровь уже хлынула, Яросыл уже почувствовал кровь, почувствовал преимущество. Все удары видят, поэтому сейчас надо жестить, по идее. Да, но вот ощущение, что как будто он больше хочет, да, вот эти наработки свои, которые были на тренировке, да, проверить, потому что понимает он, что в будущем все равно нужно обкатываться, нужен опыт. Да. Можно это объясняется именно как раз-таки нехваткой. Нужен боевой опыт. Хорошо. Есть. Да, все-таки под концовку раунда. Бэкфист такой, отчаянный бэкфист такой. Да, это интересный бэкфист был. Наотмашь так. Ну, дебютант. Выбросил. Удачи. Но для дебюта хорош. Ниязбаев, тем не менее. Да, гораздо более опытный, габаритный оппонент. Когда смотришь такие матчи по телевизору, на таймер, и ты представляешь. Пошел зарубаться под концовку. Ну и завершен поединок. Уважение такое. Да. Побили друг друга хорошенько. Теперь Молодцы. можно обняться. Теперь можно Молодцы, обняться. ребят. Классный бой. Яросыл с камбэком. Ой, с камбэком, говорю, с возвращением. В этом поединке единогласным решением судей победу одержал боец из красного угла Жакенов Яросыл. Яросыл, оралуыңмен бүгін ешқандай ережелерді бұзбадың, красавчик. Жекпе-жек сен қатты бір аккуратничать етіп істеген сияқты болып көрінді маған. Себептері неде, соны айтып жіберсең. Сенің бастапқы қарсыласың басқа жігіт еді.
бірақ өкінішке орай ол қолына жарақат алып шыға алмай қалды. Иә, басында иә, Қыран Батыр деген жігіт екеумізде конфликт боп, мен сол бойға принципиально дайындалған болатым. Одан кеше бір күнде соперник ауысып кетті. Екі соперник ауысты, сосын мен де ойладым, шықпай қойыншы деп. Тима, ты красавчик, осы Темірлан деген жігіт қабылдап, молодец, рахмет, что принял, брат, ты красавчик. Мен, иә, Қыранды естідім, қол сынды деп. Мен үйтіп іштен кетпен, потому что өзімде аяғым сынған болатын. Мен оны айтып жердім, жақсылап емделіп кел. Мен ешқайда қашпен, осындамын. Вот не как раз өзі де келді. Алексам, не бұйырса келесі турнирлерде обязательно жолығамыз. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мына бойға не дейсіңдер өздерің? Мешоктар ғой. Сен мынандай дайындығымен, Ерасыл, мен вообще аламайсың. Бірінші раундта ұйықтап қаласың осындай раундтан. Мынау не әңгіме, жүрсіңдер бір-бірін аймалап. Конкретно дайындал, келесі картқа. Рубқа көрістейік, жағын дұрыстап дайындап кел. Бірақ менің легкий бой күтпе, бірінші минутта ұйықтауға дайындалсайшы, мынандай бой көрсететін болсаң. Без проблем, мен қазір онша қатты сөйлеп, грязь айтқым кеп тұрған жоқ. Без проблем, ешқайда қашпаймын, осында төбелесеміз. Жақсы жігіттер, сіздерді жасап жеріңдер. Жақсы жігіттер, сәттілік. Темірлан, что пошло не так? Біріншіде барлықтарыңызға ассалаумағалейкум ше. Қалдарыңыз қалай? Бүгін мен өмірімде бірінші бойымда дебют. Ма вызов түсті. Мен жігітше қанша килограммсың брат, 85 па? Мен өзім негізі 85 килограмм. Көріп тұрсыңдар ғой брат, май болып тұр да. И мен негізі өзім 77-70-ке түсем. Жігітшесіне ше, маған просто бірақ күн қалған кезде айтты. Мен бұл соперникті вәше көрдім еді, бұдан бір RFC көреміз да. Айтты, шығасың ба деді, маған чо? Маған то бұл вызов, бұл маған какой-то шанс деп ойладым да, давай дедім. Мен де без заднего брат. И мен қабылдаймын, мен мындашы қазір өзімше салмағыма түсейін, 70 килограмм, 77-ге ше. Любой мен ше. Мен 5 тренировка, кім Ерасылмен шықтым мені. Жігітше көріп тұрсыздар. А так любой вызов маған кидайте. Кім бар жаңа упучук, да, кім бар тағы да ше. Любой. Кім қандай килограмм, 60-70. Никан айтты ғой, любой. Ты показал хороший бой, несмотря на то, что принял вызов за один день. Ты настоящий воин, красавчик. Если есть что сказать своим болельщикам, команде. Үйшімде қарап отыр, менің сестрам бар, Анели, саған көп-көп рахмет үйсіме. Сені отыр, бауырларым бар. Мен өзім Алатауский район, Дархан микрорайонынан болам. Осына бауырларыма рахмет, мені осына бойға шығарып, осына вызып түсіріп берді. Мен төчі, менде задний жоқ, брат. Мен всегда газовать еткен балам, газовать етіп жүрем до конца. Готовься, тренируйся. Бұл енді не последний, не первый, не последний бой дейді ғой. Шығарып беріңіздер, Рамазан аға, сізге сенем. Жігітше, болды. Очень хороший настрой, мы ждем тебя. Достар, осымен бүгінгі шығарылымыз аяқталып жатыр. Сіздерге бір маңызды затты айтып кетейін. Өкінішке орай, бұл жекпе-жек. Жекпе-жекке дайындық кезінде, спарринг кезінде кейбір азаматтар өздеріне толығымен дұрыс қарамай травма алып жатады. Сол үшін сол бір күн қалған жекпе-жектерде осындай сәттер болып тұрады. Өкінішке орай, біреу травма алып қалады, біреу бір жерде дайындалып жатып, соңғы күні келген кезде қолын ауыртып алады, аяғын ауыртып алады. Сол үшін кейбір жекпе-жектерде осындай ауысу болып тұрады. Сол үшін сіздерге тағы да оны айтып қойын деген міндетті түрде алдыда Қыран Батыр мен Жәкенов Ерасылдың жекпе-жегін біз жасаймыз. Бірақ өкінішке орай осындай сәттер болып тұрады. Сол үшін еш уайымдамаңыздар. Ерасыл мен Қыран Батырдың жекпе-жегін міндетті түрде жақын арада жасаймыз. Ал сіздер комментарийға өз ой пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Ерасылдың жекпе-жегі қалай болды? Қыран Батыр ма, әлде Жәкенов Ерасыл ма, кім жеңіске жетеді? Міндетті түрде колокольчик, подписацияны басып кетіңіздер. Келесі кездескенше достар.